Tini khe koila khoni phunuknai, koila bahai khe tong tei boroni karijak. Norok tini phunukgano bwswk bobo hai jagao koila tong. Abono phunukgani kang thang tongo koila khoni. Norok mukhajak main koila khoni. Oro nini koila karijago. Nai tongdi. Konhari. Bono koila khoni. Bwswk kuthuk. Koila karimang karimang pura hapung kuthuk wngwi thangkha. Hoito norok naidi oro. Bono gani tola o twi se kwchai tong sio, pukhur ban hai khe. Abo koila karimani tei nukhuna norok chwrai rok. Oro kalaijak abo jotono sikok borok koila. Aroni wngkha kisa misa rok kaiphungo phalo. Tei ui nahadeng hakchal bethe bethe. Bethe bethe abo koila kosom kosom norok nukho na bethe bethe ya hai khe koila tongo ha bisingo. Koila bahai khe kari phunukgano. Nahadi. Koila karilaimani chwrai khanai. Chwrai rok se nadi. Koila rok kalai. Koila tep tep nukya sani aro koila kariwi rungo. Ari bo twi tongo bethe bethe khai. Koila. Iko oro koila rungjak nukha norok. Iko omo hwnkhe ekdom koila jotono kaham. Koila pure koila omo. Ekdom kosom wngwi tong kwchwng kwchwng sawi kosom kwchwng wngwi. Omono hor chwngo. Tabuk omo twlangwi thangkha hwnkhe direct no sogwi mano. Aswk khe hor chwngo hoki lop lop wngwi ma tongo omo koila. Ekebare khub ekdom bini omoni quality belai kaham oroni koila ni o jaga onek quality kaham koila hinjago omo hwnkha khe belai rungjak abo oroni manthogo. Aro okra rok bo tongo koila. Kamo khai ko. Naidi eko koila. O je hapung hwnkhe abo hwnkhe koila norwi je ha rungmani. O koila khonini koila twlang thangwi tei o ha rokno khe tisamani. Abo hwnkhe hapung hai tongbaikha. Hwnkhe yang tola o kuthuk oro se koila karijak oroni se. Nahardi. Bethe bethe kai piya. Piya mo kobo modu ang ko tongmo hai. Aroni blast khai kari bo koila hwnkhe abono kari bo tisai twlang thung. Nahadi. Eko borok nuk, tola o borok nukho na, aborok koila khogwi twlangnai rok, o ganani borok rok no. Naidi biyang ni phai. Eko borok ayang ni phai o, ayang ni khlai nongkhornai. Ayang no bongni nok. Yang twi kheno nongkhorlai phaiwi, yang twi khe phaiwi. Eko, yani koila khosao. Jesebo mana khaidi, mana khai phano borok maniya. Borokno koi piya hai phano. O baksa koila gojen twlangjak aroni thumbui khosomani bwswk joto mana khaiya, kono hiya, chwng oro mwrwknai rok phano. Ang mwkhang phunukma phano phunukmaya, tang himala dress chumjak, dress chumjakni bagwi mwkhang phunuk tokya. Abo chini raida bo kwrwi tumung dress chumjak social media o nukjak hwnkhe abo chaya kwlaio, aboni bagwi norokno mwkhang yang ani phasingo chakna hwnphano chagwi maya. Aboni bagwi yang ukolok simi no phunugwi ma tongo. Election rogo thangphuru kubun jaga hakchal jaga thangphuru aphuru rogo pal thango, aphuru rok hwnkhe to kono wngya. Phiyaba tabuk duty ni jora o hwnkhe maya ta aboni bagwi. Aboni bagwi yang bwskang simi norokno video phunuk tongo. Naidi. Yang rogo tongo. Tei yang o phunuk gana tei kaisa bwkhago naidi tei kaisa jaga. Oroni hwnkhe to age o koila kariwi ta kariliya. Phiya hai phano naidi koila karijakmani ulo tabuk ekdom ban kotorma wngwi thangkha o jaga o. Twi kwchak hotaro. Koila karijakmang karijakmang ban khai thangkha. Twi ekdom kwbang. Oro bo hapung hai nuhukha na abo khai koila kariwi je hano rungmang rungmang abo ha saka chukha o jagani karimani. Kothok tabuk oroni karijakliya oro khai. Just twi wngwi tongkha. Yang o bo naidi jara kwcham koila o karijak wngkha je ano o ganani borok rok saiwi karilaio. Nukha. Koila karilai, koila saio, chwrai bambwi. Nukha chwrai bamjak se abo. Eno borokni sapung, abono bongni wngkha. Ajina lama. Koila tok tok. Yang naidi. Yang kwbangma.